Hier, un ami me disait sa difficulté à rester centré. Oui, le mental est comme le vent, insaisissable, indomptable. L'imagination et les affects sont comme des poussières dans le vent. Plus j'essaie d'attraper le vent, plus il souffle fort. Mais la vie intérieure se passe ailleurs, dans le cœur. Le cœur, c'est cet endroit de moi où je ne suis plus moi, où je ne suis plus seulement moi. C'est le centre de la roue, l'œil du cyclone qui reste toujours en contact avec sa source. Vous savez, nous y sommes parfois projetés quand nous sommes très agités, par exemple, en train de faire des courses, et que soudain quelque chose s'arrête. Alors, pendant un bref instant, nous nous retrouvons purs, comme face à notre créatrice, comme nus au-dessus des nuages. Mais nous n'y prêtons pas attention. La vie intérieure commence quand nous nous éveillons à cette présence pure, nue, qui est notre vrai cœur. Et là, dans ce refuge, les sens et l'imagination ne peuvent rien. Comme disait un moine franciscain du XVIIe siècle, Maximien de Bernezay, l'imagination ne peut rien sur la volonté, c'est-à-dire sur le cœur, ne peut rien pour empêcher son union avec Dieu. Et au milieu des 1000 impertinences qui voltigent en foule autour d'elle, ce feu de l'amour divin peut toujours brûler paisiblement, puisque cette union n'avait pas été détruite par les distractions, mais tout au plus rendue insensible. Ce point est vital. Parfois, l'agitation nous rend l'amour, l'union, insensible. Mais ceci ne signifie pas que l'amour a cessé. Et Maximien poursuit, « La raison que l'on peut donner de cette vérité est que Dieu opère quelquefois dans le fond de l'âme sans que l'entendement y puisse avoir entré pour réfléchir sur ce qui se fait en elle. Il voudrait bien y avoir part, mais Dieu ne l'appelle pas dans cette demeure secrète et intime. Il reste au dehors, dans la tête, et n'a pas la liberté de descendre ni entrer dans le fond du cœur. Ainsi, nous n'avons qu'à demeurer en silence dans le palais du cœur, comme en une chapelle perdue dans une brume impénétrable au regard, mais lumineuse.